aamma akuutinneqarsimasut. Taanna aamma nutaaliaa. Nutarsarnissaanut qanoq. Suutigalugu Inatsisartut suleriaasia allanngortinniarneqarpoq. Tassani tillugu pilersitsivugut aamma taanna. Nunatsinni naligiinnginnermut piitsuussutsimullu killiliussassamik nunatsinni aalajangiussinissamut periarfissat pillugit Naalakkersuisut nassuiaammik saqqummiusseqqammerput. Taamaaliornikut piitsuussutsimut ajornartorsiut ukkatarineqarsinnaalersinniarneqarput. Soormita pisariaqarpa sooruna piitsuussuseq killilersimarneqartariaqartoq? Sooruna nunatsinni innuttaasut naligiittariaqartut? Tamakku ilaatigut oqallisigissavagut, isiginnaarluarisi. Nunatta Naatsorsueqqissaartarfiata naatsorsuutai nunatsinni innuttaasut 100.000 koruunit ukiumut ataallugit aningaasarsiallit qanoq amerlatiginersut qiviaqqaalaassavagut. Pissakitsullu, una. 2015-imut aningaasakilliortut isertitat agguaqatigiissinnerini 50 procentit ataallugit isertitallit 1623-upput. Tassa nunatsinni innuttaasut 4 procentii. Pissakitsullu qanoq inuuneqarnersut meeqqat illersuisuata angalanermini qanimut takunikuuai. Ullormiit ullormut naammattusaarineq, inuuniarneq. Soorunami aamma ilaqutariit iluanni qanoruna stressernermik aamma pilersitsisarput aamma tarnikkut. Taanna inersimasut akornanninngaanniit kisianni aamma meeqqanik takussaasarpoq. Aamma meeqqat ilikkarniarnerannut aamma akornutaasinnaasarluni. Suna ajornerpaaq naammattoorpiuk angalaninni piitsuussusermi imaluunniit pissakitsunik naammattuininni? Nukappiaraq ataaseq qaammavara soorlu suleqatigivagut meeqqat taava suleqatigereernerani nipittartunik pipput, klistermærke. Taava nukappiaraq ataaseq assut nuannarigamiuk, tassa meeqqat nuannarisarpaat. Kisianni qanoruna kamimi imaluunniit skuumi putuanut, imaattoq. Putuinnaq tarrisillugit. Ja, putu ila matuniarlugu atorpaa assersuutigalugu. Tassani aamma soorunami maluginarpoq. Oqaluttuaq ataaseq qaamasarpara imaattoq. Pannakaasiat imaluunniit qanoq taasarpa. Appanik erisarnermut atortakkani. Imaattoq, meqquarallit, meqqutallit. Allamik sussaqannginnami meeqqat takkummata taakku atorlugit pannakaaliussimavaat, taava ullumi meeqqat meeqqat nerisinnaassimapput. Ila assersuut tamakkua sakkortoorujussuit naapittarpagut. Aamma allat naapittarpagut meeqqat immaqa atisassamik, soorlu qiianarsinerata nalaani atisassanik imaattoq pitsissinnaanngikkaat. Assersuutigalugu aamma niviarsiaraaluppassuit illoqarfeeqqami imaattoq. Tassa atuarfiup taanna paasissutissaq apuussaa imaattoq aaqqaleqqaarnerup nalaani angajoqqaavit imaluunniit najugaqarfii nalequttanik pisinissaminnik akissaqannginnamik sussaqarneq ajortut. Taava una eqqarsaatigalugu massakkut Naalakkersuisut saqqummersitaat, una arlaatigut iluaqutaassasoq aajuku. Isumaqarpunga sakkutsialaassasoq uunga isumaqatigiiffeqarsinnaalissagunik politikerit taamatut killiliussinermi uuttortaasarnissamut iliuuseqarnissamullu isumaqarpunga aqqut siulliusoq. Pingaaruteqarpoq uani aningaasarsiat isigiinnarnagit kisianni aamma inuit atugaat aallaavigalugu aamma uuttortaasarsinnaanissaq. Taannalu aamma nalunaarusiami uani uja imaattoq aallaavigineqarpoq, taamaammat isumaqarpugut aallaaviulluarsinnaassasoq. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Sara Olsvig, Demokraatit Siulittaasuat Inatsisartuni ilaasortaq Randi Vestergaard Evaldsen, tamassi tamassa. Qujanaq. Sara, nunatsinni piitsuussutsip naligiinnginnerullu nakkutiginissaa killilersimaarneqarnissaalu sooruna taama pingaaruteqartigisoq? Pingaaruteqarpoq inuiaqatigiinni naligiinnerusumik inuuneqarfiusumi, inuuneqarfiusuni toqqissisimaneq annerpinngortarmat. Aammalu inuuniarnikkut atugarliornermit aniguineq pitsaanerusumik aamma pisinnaasarmat. Taavalu soorunami aamma inuiaqatigiit ataatsimut isigalugit nukittunerunermik inissiisarmat. Taamaammallu Naalakkersuisuni naligiinnginnerup akiornissaa anguniakkatta pingaarnerit ilagaat. Una piitsuussuseq naligiinnginnerlu eqqarsaatigereerutsigu nunatsinni qanoq ajornartorsiutaasorajuk qanoq annertutigisumik? Tassami ulluinnarni nunaqarfinnut illoqarfinnullu angalanerni takusinnaavarput naligiinngitsorujussuarmik inuuneqartugut nunatsinni. Illoqarfinni annerni erseqqittorujussuuvoq, kisianni aamma illoqarfinni nunaqarfinnilu allani. Kisitsisit pitsaanerusut tungaanut ingerlagaluarput, kisianni nunat avannarliit sanilliukkutsigit nunanut avannarlernut allanut, taava suli nunarput naligiinnginnermik annerpaamik atuaqarfiuvoq. Taamaammallu suli suliassaqaqaagut aammalu sakkussatsinnik uuttuutissatsinnillu peqalertariaqarpugut, ukiumiit ukiumut malinnaaffigisinnaanerussagatsigu iliuuserisagut politikkikkut iluaqutaanersut. Taamaammallu uani nassuiaamik sukumiisumik nassuiarneqarpoq suut eqqumaffigisassaanersut piitsuussutsip killilerneqarnissaa politikkikkut isumaqatigiiffigalutigu eqqutissagutsigu. Randi, ilissi illuatungiliuttuusi Inatsisartuni. Una qanoq isumaqarfigaasiuk? Tassa oqaatigineqartutut aamma sukumiisorujussuarmik suliaavoq aammalu aporfiusinnaasut periarfissaasullu suut aamma taakkartorneqarput aammalu mianerisussat suunersut. Isumaqarpunga ajunngitsorpassuarnik imaqartoq kisianni aamma suli piitsuussutsip imaluunniit qanoq inissinnissaanut tunngatillugu suli allanik aamma ujartuisariaqarpugut suut eqqumaffissaanersut aamma suut suliassaanersut. Taamaammat annertoorujussuuvoq una suliassaq kisianni aamma isumaqarpunga una pingaaruteqartorujussuusoq, aamma politikkikkut eqqartuinitsinni iluamik eqqartuisinnaanngorniassagatta ilumut piitsuussuseq sumut killeqartoq aammalu qaqugukkut piitsutut, piitsunik imaluunniit pissakitsunik taakkartortakkagut sumiippat. Taamaammat tunngavissaasorujussuuvoq kisianni aamma eqqumaffissanik ulikkaarpugut. Saara, piitsuussuseq killilersimarneqassappat. Qanoq taava killilersimarneqassava? Tassa taanna politikkikkut eqqartugassaavoq. Uanilu inerniliussat pingaarutillit ilaat tassaavoq piitsuussuseq killilerlutigu suleriaaseqassalluta isumaqatigiissagutta. Uangalu isumaqarpunga taamaaliortariaqartugut. Taava politikkikkut piffissami piffissamut imaluunniit qinersivimmi qinersivimmut allanngoqaqattaartumik killiliissanngilagut. Killiliissaavoq politikkikkut ataatsimoorfigisatsinnik. Tassanilu tunngavigisariaqarparput inuiaqatigiinni inuttut naleqassutsimik innarliinngitsumik inuuneqarsinnaanissamut. Aamma pissaqarnikkut inuuniarnermilu atukkatigut nalilersuinitsinni sumut killiliissanerluta eqqartorluarnissaa. Aammalu soorunami taamatut killiliigutta taava suliniuterparujussuit allat ingerlasut taakkununnga ataqatigiissaqqissaarlugit taava sulinerup ingerlanneqarnissaa piffissallu ingerlanerani uuttuiuarnissaq, nalilersuiuarnissaq, taassuma killiliinerup taava qanoq issusaa malillugu ineriartorneq qanoq ippa. Taava imatut aningaasanik taava ukua pissakilliortut isertitakittut. Taava aningaasanik tuniorneqarlutik. Tassa taanna qanoq inissinneqassanersoq apeqqutaavoq. Kisianni uuttuutitut atorneqarsinnaaneranik oqarpugut, assersuutigalugu ullumikkut pisortanit ikiorsiissutit aalajangersimasumik annertussuseqartarput, utoqqalinersiat aalajangersimasumik annertussuseqartarput, takusinnaavarpullu ingammik inuuniarnermikkut atugarliortut, inersimasut aammalu meeqqat, utoqqaallu assigiinngitsutigut ulluinnarni aamma inuttut naleqassuseq ataqqinassuserlu attallugu inuuniarlutik ilungersortartut. Taamaammallu uuttuutitut atulissagutsigu piitsuussutip killilerneqarnissaa taava aamma inissilluarsinnaalerulissavarput uagut inuiaqatitsinni pisortanit ikiorsiissutit sumut inissinniarpagut. Qanoq illersorneqarsinnaasumik pisortanit ikiorsiissuteqartitsissagutta ilisinnaavugut. Kisianni taanna ima kinguneqartariaqanngilaq nunatta karsianit pisortat ikiorsiissutaannut aningaasartuuteqarnerussasugut. Soorunami tassani taava apeqqutaavoq kikkunnut aningaasat atorniarnerigut. Randi, ilissi qanoq isumaqarpisi soorlu qanoq suna ernumatigivisiuk arlaatigut una killilersimarneqalissappata? Tassa siullermik Anigorniassagutsigu uani piitsuussuseq eqqumaffigisariaqarparput, aamma nalunngilarput, aamma nunarsuarmi takoreerparput, ilinniagaqarsimassutsikkut qaffassaasariaqarpugut, aamma periarfissanik tunioraasariaqarpugut, taamaammat meeqqat atuarfiinut aammalu ilinniartoqarfinnut assigiinngitsunullu aningaasat atorneqartariaqarput, taamaalilluta aamma periarfissat amerlanerit tigoorarneqalissapput. Kisitsisit aamma uani takutippaat assersuutigalugu ilinniarsimasut 1 procent ataallugu suliffissaaleqisarput. Ilinniarsimanngitsullu 15 procent tungaanoorlutik suliffissaaleqisut. Tassani aamma nikinganerujussuaq takuneqarsinnaavoq. Taamaakkami Demokraatininngaanniit upperiuaannartuuarput ilinniarsimassuseq sakkussaasoq, aningaasanik amerlanernik aamma kaasarfimmioqalissagut. Taamaammat tassuunartakkut upperisarivarput aaqqiisoqarsinnaasoq annertunerpaarlu aamma politikkikkut isumaqatigiissutigisinnaasarput tassaniippoq tassa ilinniarsimassutsip sakkutut atornissaanut. Tassa inuup nammineq inuunini akisussaaffigigaa tamatta ilisimavarput. Inuup piitsuunnginnissani nammineq akisussaaffiginngilaa, Sara? Aap. Kisianni aatsaannguaq soorlu tusaagipput, ajoraluartumik nunatsinni meeraqarpoq piitsuussutsip iluani inuusut. Ilaqutariinni piitsuussutsip iluani inuusuniittut. Taamaammallu akisussaaffeqarpugut inuiaat ataatsimut isigalutigit, nunami maani piitsuussutsimik inuuneqartunik ikiuinissatsinnut. Kisitsisit misissuinerillu aamma nunani allani takutippaat inuianni inuiaqatigiinnullu naligiinneruneq anguneqarpat. Taava aamma atugarliornerpaat, atugarliornerminngaanniit anillannissaminnut periarfissagissaarnerusarput. Taamaammallu Randi isumaqatigilluinnarpara ilinniartitaanikkut qaffassaaneq, ilinniartitaanikkut ingerlariaqqinnissamut kaammattuineq, sapinngisamillu suli amerlanerit atuarfimmi pitsaasumik ingerlallutik atugarissaarnerunissaminnut aqqutissiuussinnaagigut. Kisianni tassa pissutsit piviusut aamma tassaapput meerarpassuit soorlu aatsaannguaq MIO-miit aamma tusaagipput ulluinnarni ima ajornartorsiortigaat, assersuutigalugu kaanneq peqqutigalugu imaluunniit angerlarsimaffimmi toqqissisimannginneq peqqutigalugu, meeqqat atuarfianni ilinniarnissaminnut periarfissaqarpiaratik. Taamaammallu ilinniartitaanikkut qaffassaaniarnitsinni taanna ataatsimoorupparput politikkikkut iluatsissagutta taava aamma piitsuussuseq akiortariaqarparput. Taava piitsuussuseq naligiinnginnerlu pillugit ilisimasaqarnerulerussi. Taava qanoq piviusorsiortigissava nunatsinni pissakittut imaluunniit naligiinngitsullu qanoq piviusorsiortigiva ikilisinnissaat? Tassa suliarparujussuit ingerlasariaqarput. Taannalu uani aamma nassuiaammik erseqqissumik takuneqarsinnaavoq. Killiliinissaq kisimiitinneqarsinnaanngilaq. Periarfissaasutulli isigivara killiliinissaq nunatsinni ullumikkut inuttut atukkatigut ikorfartuinerit isumaginninnikkullu suliagut annertoqimmata. Taamaammallu qanorluunniit massakkut iligaluarutta piitsuussutsip killilerneqarnera kisimiitinnavianngilarput. Suliat allat ingerlareermata. Kisianni pingaarnertut unaavoq politikkikkut isumaqatigiissutigisinnaasatsinnik killiliisariaqarpugut, qinigaaffiit nikerartut, Naalakkersuisut nikerartut apeqqutaatinnagit attanneqarsinnaasumik, taama ilinikkut aatsaat uuttuutitut atorneqarsinnaalissagami. Uani soorlu 2013-imi meeqqat illersuisuata taamani qaqippaa. Taavalu aamma 2015-imi aamma qaqillugu. Taavalu aamma massakkut nassuiaammik sanasoqarpoq. Qaqugu taava peqalissava, sooruna massakkut peqaleriinngitsugut misissuinernik tigussaasunik? Takusinnaavarput aamma 2007-imioqqooqqaaq qaqinneqarpoq Inatsisartuni. Siunnersuutigineqarsimagaangallu amerlanerussuteqartitsiffigineqartarsimanngilaq. Taamaammat uanga assut nuannaarutigaara ulluni kingullerni tusagassiorfitsigut tusaagakku partiit massakkut suli amerlanerit piitsuussutsip killilerneqarnissaanut suleqataarusullutik soqutiginnippalummata. Taamaammallu alloriaqqinnissamut massakkut tunngavissaqarluarpugut aammalu uuma nassuiaatip sakkussatsialannik tunivaatigut piitsuussutsip killilerneqarnissaanut suleriaqqinnissamut atorneqarsinnaasut. Pingaarnertulli una tassa suliassaraarput, politikkikkut isumaqatigiissutaasumik taassuma suliap ingerlannissaa. Randi, Naalakkersuisut tassa una periarfissatsialaasorivaat, ilissi qanoq suleqataatigissavisi? Tassa soorunalimi taaffigisinnaasagut suleqatigiiffigissavagut, kisianni aamma naluneqanngitsutut, assigiinngitsutigut politikkikkut isumaqatigiinngittartorujussuugut qanuttut aaqqiisoqassanersoq. Uagut soorunalimi upperisarivarput oqaatigereerikkattut, meeqqat atuarfiit aaqqiissuunneratigut aammalu ilinniartoqarfikkut aningaasaliinikkut uku annertoorujussuarmik iliuuseqarfigineqarsinnaasut. Kisianni aamma ilaatigut makkua soorlu siusinaarluni iliuuseqarnikkut, angajoqqaat akisussaaffimmik tigusisinnaanikkut, aammalu assigiinngitsutigut akisussaaffiup tigunissaanut iliuusissat tassani annertoorujussuartut isigivagut, tassa siusinaarluni iliuuseqarnikkut, soorlu uani aamma annertoorujussuarmik eqqartorneqarput, piitsuussutsimut tunngatillugu peqqutaanerpaasaq soorlu lutumani ikiaroorajunneq, imerajuttuuneq. Tassa tamakkua akiugassaapput aamma ukua anigorniassappat. Taamaammat assigiinngitsorpassuupput soorunalimi isumaqatigiiffigisinnaasagut, kisianni tungaanut arlaatigut soorunalimi pinngitsoorata aamma aporfeqartartussaavugut, kisianni innuttaasunut ajunnginnerpaamik aamma ukua atuuttussanngortillugit, neriuutigaarput aamma soorunalimi Demokraatininngaanniit isumaqatigiissuteqarsinnaassalluta ukunani immikkoortuni. Tassa uani aamma nalunaarusiaq aamma eqqaaneqarpoq misissueqqissaarnerit peqqaartariaqartut aalajangiisoqannginnerani. Taava suli misissuinerpassuit peqqaassappaat, soorlu nassuiaatit allarpassuillu rapportit. Qaqugu taava immaqa suli utaqqeqqissaagut? Tassa takorloorneqarsinnaavoq politikkikkut isumaqatigiissutigineqarsinnaappat massakkut piitsuussutsip killilerneqarnissaata suliarineqarnissaa isumaqatigiissutigaarput. Taava ilisimasat pigereerikkagut tunngavigisinnaavagut, sutigut amigaateqarnerluta nalunaarsorneqapallussooq, taavalu soorunami sulineq taamaalilluni suliarineqarsinnaalluni immaqa piffissarujorujussuaq utaqqinnginnikkaluarluni. Unali oqaatigilaarusuppara, Randi ugguuna isumaqatigilluinnarpara siusinaartumik iliuuseqartarneq, pinaveersaartitsineq, suliassaqarfiit akimorlugit suleqatigiinneq, angajoqqaatut akisussaaffeqarnerup eqqartorneqarnera aammalu siammasinnerusumik akisussaaffimmik tigusinissaq. Taanna soorunami aamma pingaaruteqarluinnarpoq aamma iliuuserissallugu. Naalakkersuisunilu taakkoqqissaat tunngavigalugit isumaginninnikkut ingerlatsivugut massakkut. Siusinaartumik iliuuseqarneq, pinaveersaartitsineq, suliassaqarfiit akimorlugit suleriaaseqarneq. Angajoqqaallu akisussaaffeqarnerat aamma meeqqat tapersersorneqarnissaa pillugu inatsisitaatsinni erseqqissarneqarpoq, paragraffilersorlugu taassuminnga imalimmik. Taamaammat suliassat suliarineqartariaqartut piitsuussutip killilerneqarnerata saniatigut ingerlalluarput, ingerlappullu. Taamaammallu massakkut periarfissatsialaqarpugut piffissaq eqqarsaatigalugu taassuminnga aamma massakkut siuarsaanissatsinnik. Randi, tassa uani meeqqat eqqorneqartut ilagivaat taakku nunatta siunissarivaat ingerlalluassaguttalu naqqaninngaanniit iluamik paarineqartariaqartut. Taavalu misissuinerpassuit suli ingerlaqqaassapput, arlaatigut massakkut piaartumik iliuuseqarnissaq pisariaqarsorinngiliuk? Isumaqarpunga pisariaqarluinnaqqinnaartoq. Tusaallugit aamma meeqqat oqaaseqartartut uani tusaallugu annernartorujussuuvoq, aamma nuanninngilaq tamakkua takusarlugit aammalu qanoq tusaallugit. Kisianni aamma iliuuseqassagutta aamma pingaarnersiuisinnaasariaqarpugut politikkikkut. Assersuutigalugu immaqa massakkut taava piffissaanngilaq partiinut tapiissutit qaffassallugit imaluunniit Inatsisartut illorsuaanut sananissaq imaluunniit Forsoningskommissionimut tunngasut aningaasaleerujussuaqattaarluta, massakkut aamma eqqartorneqarpoq soorlu inissat aammalu najugassat. Tamakkua immaqa eqqartorunnaarlugit makkua tigussaanerusut aaqqitassat massakkut aaqqittuugutsigu meeqqat meeqqanullu atorlugit atisanik atorneqarsinnaapput, pinngussanik atorneqarsinnaapput, assigisaanullu aningaasat atorneqarsinnaapput. Taassuma aamma saniatigut isumaqarpunga annertoorujussuarmik meeqqat atuarfiini aammalu meeqqeriveqarfinni aningaasaliisoqartariaqartoq sulisunut, sulisut aamma pikkorinnerulerniassammata takusinnaalerlugit qanoq meeqqat inissisimanersut aammalu taamaalilluta siusinaartumik iliuuseqarsinnaalissagatta. Taamaammat aningaasaleeriaaseq pingaarnersiuisinnaanerlu aamma uani eqqumaffissarujussuuvoq massakkut iliuuseqassagutta, taamaammat iliuuseqarsinnaavagut. Naligiinnginni aamma uani eqqartorneqarpoq, nunatsinnili naligiinngissuseq takusaqarfigeqqaalaariartigu. Nunatsinni isertitagut naligiinngissuseq uani takusinnaavarput imaluunniit isertitatigut naligiinngissuseq uani takusinnaavarput, tassa 2012-imiit 2015-imut. 2002-miit 2015-imut. Naatsorsueqqissaartarfiup nassuiaatigaa 2013-imiit naligiinngissuseq milliartorusaalersimasoq, tassani Naalakkersuisut suliffinnik pilersitsiortorsimammata soorlu sanaartornermi. Taavalu ilinniartut amerliartortut. Kiisalu ilaqutariinni sullissineq peqqutaasoq aamma oqaatigineqarpoq. Randi, nunatsinni innuttaasut naligiissumik atugaqartariaqarpaat? Isumaqanngilanga aamma taamaalinavianngilagut, qanorluunniit piumatigigaluaraanni naligiilernavianngilagut. Taamaammat suli ilinniarsimassutsikkut oqaatigeriikkattut aningaasaliisariaqarpugut, massakkut ilinniarsimanngitsut qaffasserneqartariaqarput, taamaalillutik aningaasaateqalernerulertussaagamik. Imannak kaasarfimmiit kaasarfimmut tiguseriarluni aappaanut nuussuinnarluni naligiilertoqarnavianngilaq. Qanoq taasarpaat, rollemodelleqartariaqarpugut malitassatsinnik. Taamaalilluta aamma inuttut ineriartortussaagatta aammalu akisussaaffimmik tigusisinnaalissagatta immitsinnut ilaquttatsinnullu. Sara, naligiittariaqarpugut inuiaqatigiitsinni nunatsinni? Naligiinnerusariaqarpugut. Taannalu Naalakkersuisut anguniagaraarput. Tassanilu isumaqarpunga pingaaruteqartoq naligiinnginneq, imaluunniit naligiinneq assigiinnerlu, assigiinngitsuummata eqqaamassallugu. Naligiinnerulernissamik anguniagaqarneq tassa isumaqanngilaq kikkut tamarmik assigiissasut. Assigiinngitsuunerput, assigiinngisitaartuunerput nunatsinni taanna nalunngilarput atuuttoq, aamma taanna nukittut atussavarput. Kisianni atukkatigut naligiinnerulersitsinissaq taanna tunngaviulluinnarpoq inuiaqatigiinnik aamma nukittuunik peqqissunillu pilersitsissagaanni. Naalakkersuisunilu taamaammat taanna anguniakkat pingaarnerit ilaattut inissisimatipparput. Uanilu aatsaannguaq kisitsisinit takusatsinnik takusinnaavarput ilaatigut akileraartarnermut ilanngaatillu tinullu politikki atorlugu qanoq nikisitsisoqartigisinnaanersoq. 2005-imi naligiinnginneq appariarujussuarmat appariarpoq akileraartarnermut politikki aqqutigalugu. Taamaammallu sakkussagut assigiinngitsuupput naligiinnginnerup akiorniarnerani, inuttullu akisussaaffimmik tigusinerup pingaassusaa uani naqissusissavara qanoq pingaaruteqartiginersoq inuianni tamattaalluta akisussaaffimmik tigusilluta aamma alloriarusussuseqassasugut inuunitsinni pitsaanerusumik atugaqalernissamut. Politikkikkulli aamma sinaakkusiinitsinni iliuuserisinnaasagut annertoqaat, taamaammallu iliuuseqanngitsuuginnarsinnaanngilagut naligiinnginneq akiorniarlugu. Una tassa 2000, tassa massakkut naligiinngissuseq nunatsinni annertuallaanngilaq. Taava suli iliuuseqarfigineqartariaqarpa? Annikillisimavoq, kisianni suli nunat avannarliit akornanni annertunerpaavoq. Taamaammallu aamma annertunera qanoq erseqqitsiginersoq inuiaqatigiinni takullugu tamanna, kisitsisit aamma tamanna takutimmassuk eqqumiinngilaq. Taamaammallu suli suliassaqaqisugut Naalakkersuisuni oqariartuutigaarput. Taamaammallu aamma iliuuseqarsimavugut januaarip aallaqqaataaniit meeqqanut tapit, ineqarnermullu tapit aaqqissuuteqqinneqarput, akissaatikinnerit akunnattunik isertitallit aammalu akit assigiittussaaleqqinnerat eqqupparput naligiinnginneq aamma akiorumallutigu. Randi, tassa naligiinnerusariaqarpugut, illit tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Naatsunnguamik. Tassa oqaatigeriikkattut naligiilernavianngilagut, qanorluunniit piumatigigaluaraanni. Kisianni qujanartumik nikeriartoqarsimavoq. Uani oqaatigeqqikkusuppara tassa meeqqat atuarfiat nukittorsarneqartariaqarpoq aammalu ilinniarsimassutsit qaffassaasariaqarpugut. Taamaalilluta ilinniarsimanngitsut qaffassassagatsigu. Uani aamma takuneqarsinnaavoq meeqqat 18-24 akornanni qanoq amerlatigisut suliffissaaleqinersut aammalu sulinnginnersut. Taakkuuppullu aamma iliuuseqarfiginngikkutsigit piitsuussutip tungaanut ingerlaartussat. Taamaammat ilinniarsimassuseq uani isigeqqissaarneqartariaqarpoq, taanna aamma sakkussaq. Tassa suli oqallissinnaagunaraluarpugut. Taamaalilluta oqallinneq tamaanga naavarput, qujanaq isiginnaarassi, ilissilu qujanaq takukkassi. Qujanaq.